Selâm aleyküm sayğılı dostlar! Vaqıt şerifleriniz hayırlı olsun! Esselâmu aleyküm aziz dostlar! Programmamıza hoş keldiñiz. Tek arzum Vatan programmamız siziñ hızmetiñizde. Bugünki misafirimiz Dubki qasabasında yaşayan Reşitov Muzair İbraim oğlu ağamız. Muzair ağamız asıl neftçidir, neftyanik, amma Qırıma geldikten soñra bu işini kenarlaştırdı ve başqa işlernen ve hızmetinen devam etti hayatını. Muzair ağam, hoş keldiñiz! Hoş keldiñiz! Allah razı olsun. Cümleñize selâm aleyküm. Cümlemizden Allah razı olsun. Ağam, sizleri körmekten çoq memnunıq. Tek arzum Vatan programmamız bizim qırımtatar halqı hayatınıñ böyle bir hayatını bir-bir sayfalay. Müzeir ağamıza hoş keldiñiz dedik ve burada size tanıtım levhasını teklif eteyim. Buyurıñız, seyir etiñiz, devam etecemiz. Muzair Reşitov belli cemaat erbabı, milliy areket iştirakçisi. 1940-ncı senesi Qırımnıñ Varnautka köyünde dünyağa keldi. Qorantasınen Özbekistannıñ Namangan vilâyetindeki Çartaq stantsiyasına sürgün olundı. Yerli mektepni bitirdi. Ğarbiy Ukrainada orduda hızmet etti. Taşkent politehnika institutı geologiya-razvedka fakultetiniñ diplomantı. Oquv yılları bir sıra milliy areketçiler ile tanış oldı ve bu faaliyetke qoşuldı. Soñra bir qaç yıl zenaatı boyunca çalıştı. 1968 senesi evlendi. Ömür arqadaşınen eki qıznı terbiye ettiler. Vatanğa 1995 senesi qayttı. Aqmescitte yerleşti. Bugün de bugün öz-özüni idare etken Merhamet territorial cemaatı çerçivesinde Marşal Jukov maallesiniñ inkişaf etmesi boyunca faal işler alıp barmaqta. 44-nci, 41-nci yılı cenk başlandı. Bet cenk başlanğan soñ bütün aqaylarnı yetişken nede cenkke alıp kettiler. Bizim babamıznı da alıp kettiler. O da cenkte oldu. Başqalarnıñ sırasından çoqqa varmay birinci künleri, cenkniñ birinci künleri Qırımda bu İşün degen yerde, Krasnoperekop tarafta qattı cenk oldı. Bularnıñ maşinası devrile, qapaqlana, babam maşina tübünde qala, bort, işte, borttan ezile nete, qabırğaları sına. Bir qaç adam elâk ola. Sağ qalğanları o yerde öyle aleket çıqtı ki, şto mecburlar nege, Kerç tarafa qaçmağa. Altı-yedi adama bir tüfek olğan soñ, bu yağını aytmayım, añlatmayım. Qıyın da, qolay olmağan. Pek qıyın da. Qısqası, aytalar babama, var çareñi tap, napsañ yap. Cayav tap al Perekoptan, demek, Aqyar yanına, bizim köyümiz, Köye kele. Kelip çıqa. Ebet, çoqqa varmay, artından nemseler kele. Çoqqa varmay, nemseler kele, nemseler, rumınlar, netip, ana endi öyle de qaldı köy içine. Aprel ayında aqaylarnı cıyıp alıp kettiler Trudarmiyağa. May ayında bizlerni sürgün ettiler. Biz Özbekistannıñ Çartaq degen stantsiyasına, Namangan vilâyetinde tüştik. O yerden bizlerni kolhozlarğa alıp kettiler arabalarnen. Qaç yaşıñız vardı o vaqıt? O vaqıtta men dört yarım yaşında edim. Ay. Yaş bala ediñiz. Vot. Açtan balalarım ölmesin dep, anam bizlerni detdoma bere. Ebet, baba yoq. Evet. Soñ 46-ncı yılı babamız Trudarmiyadan çaresini tapıp kele Özbekistana. Şu tapa bizlerni. O vaqıtta da endi ne derler, nefterazvedkalarda çalışma adamlar kerek. Soñ babam komendator qaldıra. Nam nujnı raboçiy dep, yani kelgen yerine mektüp yazalar da qaldıralar bunda. Ondan berli babam nefterazvedkalarda çalışıp keldi. Men de büyügen soñ onıñ nesine izine kettim degende, neftânik. Babamız kelgen soñ yaşayışımız bir parça uydı. Soñdan daa dört evlât qardaşlarım oldı degende. Ay, episi qaç bala ailede edi? Altı. Qaç kimse, qaç kişi Qırıma keldi? Beş. Yaşlıqta işte babamız o vaqıtta maşinadan raboçiylarnı alıp ketediler çalışqan yerlerine. Kimerimiz biz de taqılıp. Barıp baqa edik olarnıñ çalışqan yerlerini. Öylemi? E. Soñ ava men aytqan stantsiya Çardaqta bu nefterazvedka degen neft gaz qıdıralar da, tapalar suv, mineralnıy, pritom termalnıy, sıcaq suv. Kele kele o stantsiya Çardaqta soñunda vsesoyuznıy zdravnitsa oldı. Çeşit türlü hastalıqlarından netmege, tüzetmege. Maşallah. Burada bu işin içinde siziñ babañız da bar edi, ya? Men mektepni bitirgenimnen, ebet, qorantanı, babama küçük qorantanı baqma, men büyükleri edim. Aha. Bitirgenimnen meni işke verdiler, qayerge? Kene şu nefterazvedkağa. Aha. Babañıznıñ yanıñızda. Vot. O, nefterazvedka, znaçit, rusçası aytqanda, oğraşadıq bureniye neftenih i gazovıh skvajin. Aha. Vot. O, kruglosutoçnıy, bayram-mayrama baqmay, kruglosutoçnıy çalışqan bir ne işte, organ. Ana onda netken soñ, men o işte işlep, körip, bu şeyde çalışıp, armiyağa kettim, armiyadan kelip kene bu işke kirdim. Soñdan institutqa kirip, kene bu zenaatı, demek, oqup bitirdim. Maşallah. Taşkentskiy politehniçeskiy institut, geologorazvedçnıy fakultet, spetsialnost bureniye neftenih gazovıh skvajin degen. Mına, mütehassıs. Soñra maña Özbekistannıñ sistema, Özbekneft var edi, obedineniye. Evet. Buhara, Gazli, Ferganskaya dolina, mına qayerde var, neler, onı netedik biz. Siz var ediñiz. Komandirovkağa yiberediler. Evet, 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 evet. İnstitutqa kirgenimde menden büyük bir kurs, eki kurs bizim balalar, qırımtatar balaları oquylar onda, olarnen tanıştıq. Tanışqan soñ men bir eki nerseni hatırlamaq isteyim. E, buyurıñ, 63-nci yıl, 1963-nci yıl. Buyurıñız. Nariman Haridinov, Rasim Bekirov, İsmet Recepov, Gülnara Ahmetova, Ayder Mumci, bular em mehfak, em energofak, geologorazvedçiy fakultet, çeşit türlü fakultetlerden. Bular episi şimdi rahmetliler, Alla rahmet eylesinler. Amin, amin. Amma olarnıñ evlâtları vardır, onıñ aileleri vardır, selâmlarımız olsun. Büyükler, büyük ediler. Bu milliy areketke bular meni netti, celp ettiler degil de. Soñ bulardan neti biz Daa kelgenleri özümizniñ aramıza alıp netedik. Qısqası, uje institut bitireyatırım, a, student olğan soñ bayramlarnı keçiremiz, mitinglerge qatnaymız, aktsiyalarda iştirak etemiz, podpisler cıyamız, bize berediler zaten. İnformatsiyalar keledi, biz olarnı darqatadıq, özümiz oquy edik degenden, a öyle netedik degen. Soñ o aytacağım, bayramlarda biz Tanışadıq. Soñ öyle ola ki, şu kimerde bu bayramlarda, körüşüvlerde nede, çeşit türlü tehnikumdan, instituttan toplaşamız. Yaşlar toplaşa. Yaşlar bir-birine nede sevda ola. Evet. Mına menimki de öyle olıp çıqtı. Öyle olıp çıqtı. 1968-nci yılı aprel ayında aile qurdıq. Qaç evlât oldı inşallah? Şimdi aytarım. Menim eki qızım oldı, no bir şey aytacaq olam, o vaqıtta, bu 68-nci yıl, ondan ögüne menim Sevgilim, bu milliy arekette qoşulıp, baqıñ, o yaşta, rahmetli Reşat Cemilev, işte, endi soñ rahmetli oldı, Reşat Cemilevniñ başlığında Moskvada teşkilâtlarğa bizden informatsiyalarnı verip yüreler. Redaktsiya gazetlerge, başqa yerlerge, nelerge. To est, uje o vaqıttan edi. Onıñ içün mına bu nemizde studentskiy veçer oldı bizge. Kene studentler. Üçer kümüşten etip, olar nettiler, teşkilât ettiler de, öyle etip biz evlendik. Ay, maşallah. Aytacağım, mına bu urbasını baqqandırsız. Evet, evet. Milliy urbada. Gazetada da Riza Fazıl bar edi bizde, iştirak etken edi. Mına gazetada aprel ayında 68-nci yılı Lenin bayrağında mına bu şey bile ne çıqqan edi. Evet. O vaqıtta qırımtatar demek, bolsa fes kiydirmek. Pek yasaq edi, yasaq edi. Duyğu bere, milliy urbanı Ebet, körgen. ebet, ebet. No, men student edim, tem Ağam, böyle siz de salafanıñ köyden içine, kelgen, naylonıñ içine qoymuşsıñız. Qalpağım yoq edi. No, aqlım da yetmedi bir sene alıp qalpaq kiymege. Kelinde urba bar, milliy urba. Men de da qalpaqsız çıqtım. Öyle olğan edi tarihım. Eki balam oldı. Mına gazetede de. Qırım gazeti, mına, mına, yani Qırım, Lenin, Lenin bayrağı gazetası. Lenin bayrağı da, mana, Lenin bayrağı gazeti ve resim, elbette o vaqıt milliy urbaynen ve fesinen çıqmaq yasaq. Yasaq edi. Amma ağamız o zaman işte. Maqaleni de, mına bir şeycigini aytayım, maqaleni de Riza ağamız zornen. Gazeta yerleştirdi, çünki milliy urba. Rıza Fazılmı? E, e. Rıza Fazıl, Alla rahmet eylesin, evet. Redaktor, v obşem, ayaq çalğan, netken amma, soñ degen, bilesizmi, degen Rızağa, bu geologo-razvedçiy fakultette oquy, aprel ayında Den geologa priuroçil. Kak raz. Ona Ana şu bağlap. sebepten, demek, bu maqale peyda olğan. Pek ağır edi öyle şeylerni Şimdi etmege. ağam, men burada size bir şey köstermek isteyim, sevgili dostlar. Müzeyir ağamız suhbet eteyik beraber de, amma bunda babañız bu, ya? Da, bu babam. Mana baqıñız, ailesi, aile ve babası. Bu menim ailem, balalarım, bu babamız. Evet, babası ve. Sanatoriya kelgen. Taşkentniñ yanında. A bu, a bu da siziñ öz, işte, büyük Ana, aileñiz, baba. bu ana, Ana, babaynen. baba. E. İşte bu baba, anası ve ailesiyle beraber, büyük ailesi yani. Muzayyer ağa, bu milliy arekette çoq iş alıp bardıñız. Bunıñ devamı nasıl edi? Em avdet yolu Qırımğa, onıñ hatırlañız azçuqın bizge. Özbekistanda olğanda bizler mına bu özümizniñ meselemizni çezmek içün varmağan yerlerimiz qalmay edi, yazmağan neler olmay edi degen. Podpislar cıyıp, mitinglerge olıp, bizim yolbaşçılar, ebet, bizden büyükler bar edi, olar bizge reberlik yapardılar. Olarnıñ bir deresi mına Taşkent içinde, men Taşkentte yaşadım çoqça, çoqusı. Eskender Fazıl, bizim yetekçimiz, Alla ramet eylesin. Alla ramet eylesin. Onı er kes bile, milliy areket olğanlar. Ana olar bizge yetekçilik etti, bizge berediler vazife. O vazifelerni biz çaresi olğan qadar beceredik. Misal içün, altmış altıncı yıl, 1966 yılda yer zemletreseniye, işte, zelzele oldı Taşkentte. Bizlerniñ vaqtı çaresi olğan qadar adamlarğa yardım etmek, Taşkent içine özümiznikilerni tapıp, qol uzatmaq, netmek, bu işlerni Yardım degen etmek. Evet. etedik. Evet. Siz Soñ daa bir şey o oldı. vaqıtlarda da öyle yapa Daa ediñiz, bizge hızmet. bir zadaniye bere ediler. Belkim sizlerge bile körünir bir türlü. Studentmiz. Saylavlar olacaq. Saylavlarda olardı spisoklar. Uçastkalarda. Barıp olarnıñ arasından biz qırımtatarlarnıñ, onda adresi de bar edi, qırımtatarlar, Taşkentte yaşağan qırımtatarlarnıñ adlarını yazıp, adreslerini alıp, soñra olarnen körüşe edik, üleşilerdi de yapadıq. Ay, maşallah, maşallah. Birleştire ediñiz halqnı. Ne beredi dep, kene büyüklerden, bizden büyükler degende. Men azırlaydım namzet, kandidatskaya dissertatsiyanı. Lâkin 91 yılda uje poçti azır edi, nu, Sovetskiy Soyuz dağıldı, adamlar Qırıma qaytalar, tem köz ögüne alıp biz o qadar Qırım, Qırım dep netken soñ, men bu ilmiy işni çetke alıp, Qırımğa yol aldım. A, köresiñiz, ilmiy işini taşlayıp Vatana çaptı yani, öyle desek olacaq yani. Çünki er kes netken soñ, bizde degenday qalmayıp dep nettik işte. Evet, evet, evet. Tırıştıñız Öyle etip Qırımğa. kelip, Aqmeçitte, Aqmeçitte bir eski evcikni aldıq. Çünki mende qızlar edi, onda qartanamız bar edi. Allah sağlıqlarını versin qızlarımızın, qartanamıza rahmet yaşap, eylesin. Özü Aqmeçitli de. Evet, evet, evet. Qaynanam. 102 yaşına kelip bunda vefat oldı. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Soñ, bunda kelgen soñ. Balaları evlendirdiñiz. Balalar östi, ebet, aqayğa çıqtılar degende, olarnıñ balaları oldı. Selâmlarımız olsun. Menim şunım, demek, dört torunım, eki qızdan dört torun, dört de toruncı. Maşallah, maşallah. Neftçi olıp çalışmaya devam ettiñizmi? Endi bunda kelgen soñ, men özüm zenaatım, nasıl dep aytayım, taşladım. Aha. Çünki Horanta, horanta baqmaq kerek, yerleşmek kerek. Evet. Ebet, çoqusı vaqıtları bizimkileri, bizim semetdeşlerimiz alış-verişnen oğraşadılar. Evet. Men de o işni Bir vaqıt yapmağan işim. Er işke de almay ediler yani, doğrusı da işlere de biraz, evet. İşke de almay, doğru, mına bu yerde men varıp, Çernomorneftegaz degen yer var bunda, varıp netsem, bile qıyış-qıyış baqtılar degen dayın, soñ añladım, dedim, yoq, kelişmey. Şimdi? Qırımda biz alış-verişnen oğraştıq, soñdan. Men Dubki tarafta uçastka alıp, cemaat işinen oğraşıp başladım. O Dubki qasabasında yaşağan bizim semetdeşlerimiz 30 yıldan berli bir çoq problemleri bar edi, çezilmegen. Soñ men o yerlerde körip bu şaraitni, başladım teşebbüsçi olıp, Evet. İnitsiativnik degende. Evet. Yavaş-yavaş meseleler artından Çapqalamaya başladıñız. Çapqalamağa. Çezmeye başladıñız. Çapqalamağa. Ebet, ne yapamız? Elimden kele, ruçka tutmağa bilem. Yazamız, tapam fikirdeşlerni, demek, Evet, evet, evet. yardımcılarnı, qol tutqanlarnı. Yazamız mektüp memurlarğa. Evet. Kele cevap. Varamız, çinovniklernen körüşemiz, devam etemiz. Olmasa, netmese, ahır soñ, bir kesek net keldik soñ, vardı-keldi, vardı-keldi olğan soñ, eñ büyüklerine yazamız. Mına bu bir denesi, mına. E. Gossovetniñ başlığına, predsedateline, deputatskiy korpusqa, Goskomnatsqa, Evet. administratsiya goroda, bütün bularnı netip, mına qaysı meseleler 30 yıl içinde çezilmegen meselelerni Yazasıñız ve yazıp, qaç kere varğanımız, qaç mektüp olğanı, episi buna netip verildi. No, lâkin artından yürmek kerek. Evet. Öyle etip, neticesi ola eken. Şimdi keliñiz, men burada bir şey teklif eteyim. Sevgili dostlar, Müzeyer ağamızın Dubki qasabasındaki hayatı ve oradaki teşebbüsleri aqqında bir levhamızı seyir eteyik. Aqmescitteki Marşal Jukov maallesiniñ inkişafı, yaşayışınıñ yengilleştirmesine yerli cemiyet tarafından bir sıra tedbirler alıp barıla. Öz-özüni idare etken Merhamet territorial cemaatı bu areket içün cevap bere. Faal teşkilâtçılardan birisi Tekarzum Vatan programmasınıñ musafiri Muzair Reşitov oldı. Vetanperver adam, cemaat işine bek can küydirgen adam. Men onen evel tanışmanıma bek yazıqsınayım, keç tanıştıq. Bu adamnıñ bek çoq tarihleri bar, aytılacaq olsa. Meselâ, hatıra bağçasınıñ Ünnesinen keldi aqlımızğa. Çünki o bir yıl, dvadtsâtıy god, 75 yıllığına bağışlandı. İ o teşebbüsçi oldı. Er bir qoranta, ana-baba, bita, qarbaların hatıra içün bir direk saçmaya. İ vot saçıldı 75 dane direk. O, osnovnoy onıñ teşebbüsçinden. Teşkilât maqsadlarına irişmek içün çeşit strukturalar ile işbirlik yapa. Neticede Marşal Jukov maallesinde hatıra bağçası, duraq, svetofor peyda oldı. Keçken yılnıñ soñunda ise beş soqaq belli qırımtatar erbabımıznıñ adını aldı. Bir taraftan yerli sakinler öz evini, toprağını resmiyleştirmege çare taptılar. Başqa taraftan ise, soqaqlarnıñ adları, halqımıznıñ ğururı, belli qırımtatar qaramanları, olarnıñ cesürligi, istidatı, yapqan işlerini ebediyleştirdi. Mına endi kelecegimizde, Alla qısmet etse, mektep yapacaq olamız, detskiy sad mına yapalar. Mektepti bıyıl netmeye isteymiz, açıq uzaq cemaatımız balalarına, uşaqlarına. Şunıñ bizler endi ükümet tarafından yardım berse, onı biz yapmağa niyeti, yardım berse, isteymiz onı mektebimiz olmağa. Cemaat erbabı bildirgenine köre, bu eyilik areketleri sevimli halqımız, onıñ yaşayışını yengilleştirmek maqsadınen yapıla. Biz ise oña bütün işleri oñ kelsin dep, ilerideki irişmelerinde muvafaqiyetler tileymiz. Ağam, bu siziñ, mına baqıñız, hatta burada köydeşler körüşüvleri var. Qırımda yaşayanların resimlerini ayrı yapmışsıñız, baqıñız. Qırımda hayatta olanlar, soñ umumiy böyle köydeşler körüşüvlerindeki bular bile siz. Yani buralarda bile iziñiz var, yani diyeceğim, hızmetiñizi yapaysıñız birlik, beraberlik içinde. Qasabada bir 25 dane soqaq var edi, olardan beşiniñ adı yoq edi. Soqaqnıñ adı olmasa, Aha. evlerni, qurulğan evlerni resmiyleştirmek pek zor ola. Elbette ki. Oformleniye demek. Elbette ki. Vot. Ondan da başqa, abadanlaşmaq içün, blagoustroystvo, administratsiyadan sermiya ayrılmay. Onıñ içün beş soqaqnıñ adını qoymaq meselesinen bir teşebbüsçi gruppa tüzdik, bir on beş adamdan ibaret. Men yolbaşçılıq yaptım. Soñ bile oldı, fursattan, biz fursattan faydalandıq. Bıltır, 2020 yılda, Rusiye prezidenti fermanınen God pamâti i slavı dep fermanı ne çıqardı, 75 yıllığına bağışlanğan. Evet. В связи с 75-letiye Pobedı. Da. Velikой Otечественной войне. Evet. Şunı ne etip, Fursattan faydalanıp. Fursattan faydalanıp, biz protokollar, cemaatnı toplap, Toplaşuv keçirip, protokollar yazıp, şu beş adamın, cenkçilerin öyle qarara keldik. Ay, maşallah. Toplaşuvda men aytayım, bularnıñ imенно cenk, bizim qırımtatarlar pek çoqlar, cenkçiler. Elbette ki. Ebet, ebet. Olarnıñ arasından öyle soylarını nettik, teklif ettik, şu soñra, cenkten soñ, a o beşi de, Bizim milliy areketniñ temelini qoyğanlardan. Adlarını aytar mısıñız olarnıñ? Adları aytarım. Mustafa Selimov, komissar partizan, Yujno partizan soyedineniya. Birisi Amza Ablayev, uçastnik boyevıh deystviy, ofitser. Birisi Rustem Memetov, ofitser. Birisi Enver Aliyev, birisi Seytmer Eminov. Novorossiyskte cenkleşe, kele. Endi mına Enver Aliyevniñ tarihı pek meraqlı. Bu adam Stalingraddan Qırıma kele, cenkleşip, 15 mayda komandirden razılıq ala, üç künge evine, soylarına körüşmege, Qırımda. Qırımğa kele. 18 mayda da Gecesi, sabasında başlaylar evlerden çıqarmağa. Bunıñ, demek, silâsını alalar, dokumentlerini alalar, özüni de soñ qorantasınen beraber Özbekistanğa yollaylar. İtiraz etse de qulaq asmaylar. Yani men buyum, buyum dese de. Ehe. Sürgün ola o da da halqınen. Yani baqıñız, Qırıma geldiler birden askernen beraber, evine geldi, amma bunı da episine qoşıp. Dokumentalnıy bir şey var. İşte soqaqlardan biri onıñ, soqaqlardan biri de, soqaqlardan biri de işte onıñ adına. Biri de onıñ adına. Allah razı olsun sizden. Bu sağ-selâmet qızı var bunda, Aqmescitte yaşay. Siziñ bir sözüñiz var, Bizge kim keder ete birlik olmaya, bizge kim keder ete talep etmeye, çapqalamaya, birlik olıp bir yaqadan baş çıqarmaya, küçlü olmaya, qazanmaya kim keder ete diyen bir sözüñiz var. Bundan ne demek isteysiñiz? Lâqaytlıq degen şeyni men sevmeyim, çünki er bir şeyge areket etmek kerek. Aha. Öz özümiz, er bir şey özümize bağlı. Aha. Er bir meseleni çezmege, peşine yürmek kerek. Teşebbüsçiler, er bir qasabada olmaq kerek öyle adamlar, yetekçiler, yaşlarnı yola körsetip yolnı. Ebet, öz-özünden olmay o şey. Areket etmek kerek. Evet. O vaqıtta neticesi olur. Elbette İlla ki. neticesi olur. Yani bize bunı yapmaya bize kim keder ete deysiñiz de? Doğru mu? Biz, e, ebet, Yani ebet. Bizge özümizden- bir kimse bunı keder etmey. Mına zakonlar boyunca varıñ, yazıñ, körüşiñ, deliller ketiriñ, to est. Evet. Muzair ağa, bizim halqımızğa nasıl tilekleriñiz, aytacaq laflarıñız olsa, Gönül buyurıñız, sözleriñiz, buyurıñız, evet. aytıñız. Evet. Men isteyim, qasabada, Dubki qasabasında bu işlerde faal iştirak etkenlerniñ adlarını aytıp keçmege. Bu Reşat Batırov. Selâmımız olsun. Lilâ Abdurahmanova, Dilâra Ziyadinova. Bular pek faal iştirak eteler bu bizim qasaba meselelerinde. Bir de olarnıñ içinde Müzeyir ağamıznıñ kendisi de, size de biz teşekkür ettik olarnen beraber. Maşallah. Buyurıñız. Qısqası, er bir yerde, er bir yerde cemaat özü qıbırdamaq kerek, çalışmaq kerek. Adamlarnen çalışmaq kerek. Meselelerni çezmek içün mına yolları bar. Bir kimse keder etmey oña. Ayaq çalmay degenday. Evet. Nu, varmaq kerek, zaman öyle, bir kereden bir şey olmay. Elbette. Sevimli şairimiz Refat Çaylaq. Buyurın. Milliy veteran areketi bile şiirniñ başını tok nesini ketirem. Milliy ğaye, milliy küreş şu Qırımda sezilsin. Oh, maşallah. Maşallah. Çoq güzel, çoq güzel. Muzayyer ağa, çoq sağ oluñız. Pek derenli, manalı sözler ayttıñız. Em yaşlarımızğa, em halqımızğa. Sayğılı dostlar, bunıñnen beraber yayınımız soñuna keldi. Evet, men de burada, elbette ki, siziñ adıñızdan canı-gönülden Muzeyyer ağamıza ve bütün o teşebbüs gösteren bey ve hanım efendiler, hepsine teşekkür deyim. Bu bir örnektir. Qırımımızın her yerinde öyle birlik-beraberlik ve öyle cemaat evi, öyle güzellikler olması gerek, daa ileride de göreceksiñiz. Soqaqlar güzel, cennet kibi. Vatanımıza da bu yaqışır, yaraşır. Biznen beraber olduğuñız içün çoqtan-çoq teşekkürler. Gelecek meraqlı ve güzel programlarımızda körüşmek üzre deyim.